Pražnjenje debelog crijeva treba da bude nezaboravno iskustvo. Prvo ćete dodati ove floralne stikere unutar šolje, a onda ćete na dasku gdje stavljate prkno staviti jednu jampoli u rozovoj boji kao i na poklopac, tako kako bi bili sigurni da će se svi mirisi iz šolje zadržati trajno tu. Da, ovdje će bacati otpatke od hrane, vjerovali ili ne, ona će jesti ovdje džesere, iako je to meni majka govorila sam. Uglavnom, ovo je pedikir, što bi radila sada je pozvoni neko zna, vrata, živo me zanima. Tigar mi stvarno nije jasan, mislim da ga daje malo na egzotici, ovo su nekakvi mirisi da se pobrka sve do povraćanja. Ovo je daje odradi na inspiraciju kao na toalet papira, kao ono kad treba ci pripiški pa puštiš česmu. Ovo služi inače da ne pane u nesvijest od vrućine što su i ove jamboli udarili na sve rupe. Ovo je najbolji dio, važno je da sve uradite u isto vrijeme. Dakle, ovo je sladoled i bombončići. Ovo je jedna praktična žena koja u atmosferi pravi import pa eksport u isto vrijeme.